Kalev Cramo pidi VTB korvpalliliiga mängus Kaasoni Uniksiga tulema toime kolme põhimeheta. Te osutasid tallinlased esimesel poolajal Euroliiga meeskonnale südi vastupanu. Pärast Scott Machado läbimurret juhtis Kalev 30-29. Heas viskejoos Keith Langford viisi Uniksi poolaegs ette 41-37. Ameeriklase arvel oli juba 19 punkti. Saime ise kiireid ja kõik muu sujus, aga ainuke probleem esimesel poolajal oli Langford. Teisel poolajal tugevdas Uniks kaitset ja kui mängitud oli 5 minutit, suurendas Langford edu 11 punktile. Võõrustajad üritasid kolme punkti visetega järele jõuda, ent Reinar Hallikul tabas alles neljas kaugise. Vastased surusid kaks korda palli pealt rõngasse, juhtisid kolmande veerandi lõpus 66-52 ja Kalevi püssirohi oli otsas. Me ei saanud oma viskeid sisse isegi vabadelt kohtadelt ja nii ta läks, nemad said jälle meie möödaviselt kiired korvid. Kalevi kolme punkti visete tabavus oli 22% ehk 23 viskest tabas ainult 5. Need mängud, mis me siin võitsime ja me oli vorm oli hea ja jalg oli tugev ja meie 3% oli nendes mängudes 35-40 niimoodi. Nüüd on ta 20. Kodumeeskonnal nappis vahetusmehi, jõudu on hädasti juurde vaja. Elekaar võib hakata kolmapäevas trenni tegema. Eks siis pühapäevases mängus on ta meiega juba olemas. Singleril saab nüüd teisipäevaga see ravikuur läbi. Singler tuleb meiega Leetu kaasa. Arbetil oli nüüd väike haigus ja nüüd temal tuleb see raviperiood, nii et Arbetit ei ole meil järgmine nädal. Tema peaks ka ülejärgmine nädal olema korralikult tagasi. Nädala pärast võõrustab Kalev VTB liigas Krasnodari meeskonda.